Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Georgiy, hem dä çok saa olun, ani kayıl oldunuz yazalım deyni büünkü gün burada, bu klisedä. Taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Saa olun, ani geldiniz. Saa olun hepinizä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, saygılı boba Georgiy, büünkü kolvermemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, küçük ayın 8-in Ayozlu Evangeliyası için Lukadan, 15-inci glava, 11-inci sıradan 32-nci sıraya kadar. Bir kayıp genç oolan için. Nicä bir adamda varmış iki oolu. Açan büümüşlär, küçük oolu istemiş bobasından versin ona varlıın bir payını. Geçip birkaç gün, küçük oolu toplamış hepsini da gitmiş uzak evdän. Bir nedän sora varlıı, ne vermiş ona bobası, harcamış da bitki-bitkiyä, açan hiçbir şey kalmamış, düşünmüş geeri bobasının evinä dönmää. Boba Georgiy, yakışarsa, büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu meraklı Evangeliya Lukadan, 15-inci glavayı, 11-inci sıradan 32-nci sıraya kadar. Buyurunuz. Saa olun. Sora İisus söledi: Bir adamın vardı iki oolu. O taa küçük oolu dedi bobasına: "Boba, ver varlıktan ne düşer bana." Bobası pay etti onnara varlıını. Birkaç gündän sora küçük ool, toplayıp hepsini, gitti bir uzak devledä, neredä gezdi hayırsızlıkta, daadıp hepsini, ne vardı onda. Açan hepsini harcadı, oldu bir büük aaçlık devlettä, da o başladı yokluk çekmää. Sora gitti, yanaştı o memlekettän bir adama, angısı onu yolladı gütsün domuzları. O kayıldı barlem domuzların ekmeklerinnän doyunacek, ama kimsey ona brakmardı. Gelip kendinä dedi: "Benim bobamın çıraklarının bollukta var imeleri, ama bän burada ölerim aaçlıktan. Kalkacam, gidecäm bobama da deyecäm: Boba, yanıldım senin hem gökün önündä. Etmeerim adınnan senin oolun. Al beni kendinä bir çırak gibi." O zaman kalkıp gitti bobasına. Taa uzaktan bobası gördü onu. Canı acıdı, çıktı kaçarak ona karşı, kucakladı da öptü. Oolu da dedi: "Boba, yanıldım gökün hem senin önündä. Diilim yakışıklı adlanayım senin oolun." Ama boba dedi çıraklarına: "Hızlı getirin en ii rubayı da giidirin onu, verin bir üzük onun parmaana hem emeni ayaklarına. Getirin beslenmiş danayı da kesin, iyelim da hem şennenecez. Zerä bu oolum öldüydü da dirildi, kayıptı da bulundu." Da başladılar şennenmää. Onun büük oolu kırdaydı. Dönüp kırdan yaklaştı evä, işitti muzıka hem oyunu sesi. Çaardı çırakların birisini da sordu: "Ne olêr?" Bu çırak söledi: "Senin kardaşın döndü geeri, boban kesti besli danayı, çünkü kardaşın saa bulundu." O öfkelendi da girsin içeri istämedi. Onun bobası çıkıp dışarı yalvardı girsin. O cuvap etti kendi bobasına: "Bu kadar vakıt bän izmet ederim sana, da bir sıra bilä basmadın Basmadım sımarladını, ama sän bana vermedin barem bir olak, şenneneyim benim dostlarımnan. Ama açan geldi bu senin oolun, angısı daattı senin varlıını maskara karılarlan, onun için kestin en besli danayı. Bobası cuvap etti: Oolum, sän herzaman benimnän, hepsi ne benim, ona senin. Ama lääzımdı sevinelim hem şennenelim, zerä bu senin kardaşın öldüydü da dirildi, kayıptı da bulundu. Saa olun, boba Georgiy, ani bütündän okudunuz bu meraklı Ayozlu Evangeliya Lukadan, çünkü kendimiz bileriz, ani herbir insanın yok kolayı, nesoy sebep için, mayalez büük yaşta insannar, angıları hasta, gelämeerlär pazarlar günnär, bulunamêêrlar yortulu dualarda da, onnarın da olsun kolaylıkları barabar bizimnän işitsinnär Allahın paalı laflarını. Ama söleseniz, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliya Lukadan 15-inci glava, 11-inci sıradan 32-nci sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän popazlarlan hepsi ortodoks kliselerindä önümüzdä pazar günündä, küçük ayın 8-indä. İsteerim çeketmää o lafı, ani bu pilda pek derin hem dä pek duygulu pilda. Bu pilda okunêr her yıl Büük Orucun önündä. Kaldı iki pazar. Da bu bizä açıklêêr büük işlär. Neçinki biz nesoy duygularlan lääzım girelim Büük Oruca. Bu pilda bizä açıklêêr, neylän biz lääzım girelim, pişmanlıklan. Lääzım bilmää, neçin bu pilda bizim Saabimiz söledi. Vardı ona sölemää bir iş. Neçinki onun arasında vardı fariseylär, angısı annamardılar, ani neçin İisus Hristos bulunêr günahkar adamın aralığında. Ona deerlär: "Ey, te bak buna, o içer, iyer günahkarın. Kim prostukta gezer, kim kendini dooru götürmeer, o orada. A biz dooruysak da, o diil bizim aramızda." Da o üzerçä Hristos söleer bu pildayı, ani göstermää, neredä taa büük derin işlär. O söleer ölä: var adamda iki ool. Burada lääzım annamaa, ani o adam, angısını burada pildada açıklêêr Hristos, o kendisi bizim bobamız, göklü bobamız, angısı varmış çok zenginnii, no var onun iki oolu, angısı bir küçüü, bir dä büüü. No küçüü istemiş gitmää ondan, almaa o kendi varlıını da gitmää başka devletä da orada yaşamaa. Neçin bölä Hristos söleer? O gösterer herbir insanı. Nicä o küçüktän savaşêr kendini koymaa. Var ölä oollar, angısı kayıl olmêêr yaşamaa bobasınnan. Da isteer gitmää uzak erlerä da günaha girmää. No bak, nicä burada olêr, ilerki vakıtta bölä diil dä olsun. Zerä ilerki vakıtta aylelär kaaviydi. Herbir can, angısı yaşardı ayledä, o lääzımdı. Zerä vardı onun işi, vardı onun kendi payı, da bir çıkmardı. Ama burada o isteer çıkmaa, neçinki zerä ona bobası uje öldü. O uje üüsüz yaşêêr bobanın yanında. Zerä ilerki vakıtta yakışmardı almaa kendi payını boba yaşarkan taa. Ama bu bezbelli gördü, ani bobadan uje yok naşey olsun. Zerä boba taa başka adam, a o isteer kendini başka türlü göstermää. Da o üzerçä söleer, ani ver bana kendi benim payımı, da bän gidecäm, nicä bän isteyecäm yapacam, harcayacam o benim payımı. Da bobası kayıl olêr, da kableder bu soruşu da verer onun payını. Birkaç gündän sora bu ool gider uzak devletä. Neçin uzak devletä? Burada gösterer, nicä insan uzaklaşêr Allahtan. Da orada yapêr günah. Da nicä yazılı kiyatta, o çekeder yaşamaa bollukta. Çok işlär kendinä brakêr. Yaşêêr çirkindä, yaşêêr bollukta, var çok dostları, ama onun parası biter. Da taa naşey zor, ani o zaman da çekeder aaçlık. Da o kalêr yalnızça. Te dostlar, angısı onu yanaşık kaplardılar, ona kaybederlär. Zerä para bitti. Yok on para, diil sän birinä. То есть gösteriler dooruluk, neredä sän varsın. Da o çekeder zor çekmää. Da naşey yapsın, ani aaç kalmasın deyni. O gider, o kayıl olêr gitmää olmaa çoban domuzlara. Zerä başka iş yoktu ona uje bulmaa. Da düşünärdi, umutlanardı, ani te naşey erişkä domuza imää, onu da bän iyecäm. No, onu da ermärdi ona imää. Da ölä bir düştü bir uura, ani o annadı, ani bän pek çirkindä bulunêrım erdä. Da geler kendinä. O pek tä bu laf dooru. Geldi kendinä, neçinki o gördü kendini, nicä o oldu. O gördü kendini, nicä o, neyä ki o getirdi. Neyä kendi kendisini getirdi. Getirdi. O kendi kendini getirdi te bu uura. Bu pek, pek önemli, zerä bundan çekeder diişilmäk. Açan adam annamayacek kendisini, neredä o bulunêr, o diişilmeyecek. O yakışêr çok günaa yapsın, o çok öfkelensin, ama kendini o görmedän, o çeketmeyecek kendini diiştirmää. Çekeder diişilmäk diil molitvadan, diil popazdan, çekeder kendindän, kendini görärkän. Hem dä nicä varsın. Da o söleer kendinä: benim bobamda var çok çırak, angısı bollukta yaşêêrlar, angısında çok var imeklik. A bän burada çoban domuzlara kaldım, zorluk ederim. A gidecäm bän kendi bobama geeri, da ona söleyecäm: boba, bän günaa girdim gökün önündä hem dä senin önündä. Bän uje diilim sana ool, senin gözün beni kabletmeyecek. Kablet beni bir çırak gibi. Da o gider, bölä umutlan gider. Da naşey görer, söleer, ani te o boba onu beklärmiş. Da görüp onu uzaktan, boba kaçarêr onun önünä. Biz burada göreriz paradoks. Boba diil lääzım da kaçsın. Zerä boba dooruydu. İleriki vakıtta deyecekler, o gelsin buraya da sölesin, naşey yaptı. A boba kaçêr ilk. Ona karşı gösterer kendini, üreeni. Bizim burada Sabimiz gösterer bobayı uşak gibi. Angısı onu sarmaşêr, onu öper onu. Bişey ona demeer. Bu ool deer ona: ey, bobam, te bän geldim sana, bän bölä oldum, bölä bän düştüm kayıba. Kablet beni, yakışarsa, bir çırak gibi. Bu taa lafı bitirmedän boba sımarlêêr kendi çıraklarına, getirsinnär ona ruba. Zerä onun rubası uje eskidiydi. Parmaana koysunnar üzük, hem dä ayaklarına giydirsinnär eni ayakkabı. Neçin bu işlär bizä yazılêr burada? Zerä bunu bizä gösterer Hristos, bildi dä, ani ona veriler geeri te oolluk. Ona veriler te o kuvet, varkan onda gittiykän başka devletä. Ona veriler status geeri. Da boba deer çıraklarına: kesin danayı, besi danayı da yapın bizä bir şennik. Ani o benim oolum öldüydü, dirildi. Asam o kaybeldi da o bulundu. Pek gözäl pilda, pek gözäl bizä açıklêêr, nicä bizim bobamız, ayoz bobamız, yukarkı boba, pek bekleer kendi oollarını, angısı uzaklaştı ondan çok başka erlerä. O beklämedi ona sölesin oolu, ani ne yaptı o. O onu kableder, nicä o var. Bobaya, ani o ool ölüydü. Ama o geldi, o uje onu kableder. Ona uje, ani o kableder oolun geeri. O te ona, Allaha pek yakın te oollar, angısı annadılar kendi günahlarını da savaştılar ona gelmää geeri. O Allaha hem paalı, o Allah te bu te. Allah diil lääzım otçot. Allah diil lääzım insan sölesin kendi yaşamı. Allah lääzım sade bir adım. Yap ona adımı. Ani tanı kendi günahlarını, diiştir kendi yaşamanı. Yazêr ölä ki, ani, nu, bobalar, ani bizim aramızda Allahlan 100 adım. Allah kayıl yapmaa 99, sän yap bir adımı, o sana yapacek hepsini. Te o adımı zor yapmaa. Zerä bizdä var çok odulluk, bizdä var çok dooruluk, bizim dooruluumuz. Diklik. Da o brakmêêr bizä yapmaa te o adımı. Ama lääzım bakmaa kendinä, gelmää kendinä, da gelmää bobaya, da o seni kabledecek, bakmayacek te geeriklerinä, ne yaptın sän geeridä. Ölä bizim büük ürekli bobamız, angısı kayıl kabletmää kendi uşaanı, ne olsa olmasa. Bu ayozlu Evangeliya, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä, küçük ayın 8-indä, kayıp genç oolan için hepsi ortodoks kliselerindä diil boşuna ayırılı. Bir özel konu gibi Büük Oruca karşı bir hazırlanmak aftasında. Bu şaşılacek olayda belli olêr Evangeliyanın bütünnä içindelii. Vardı nasıl hepsi başka türlü olsun. Adamın küçük oolu ölä dä kazanaceydı varlıı sade bobasının geçmesindän sora. Bobasısa yaşardı diil dä ölüm hatindä, ama bakmadan bunnara, bobası hep okadar kayıl oldu oolunnan, deyecez, göstermeyip onun yolunu. Bakmadan ona, ani bobası pek islää annardı, ani kazanmış onunnan varlık pek hızlı harcanacek boşuna. Biz burada göreriz, ani boba pek yakışmêêr zoruna kendisini sevdirsin ooluna. O verer ona bolluk. Bollukta açılêr büük sevda, bollukta açılêr büük dä günah. Da Allah kolverer te bu, te onun aarılığına kolverer. Ne yapacek te bu ool? No umudu brakmêêr. Kesmeer umudu, ani beki nezamansa te bu oolum doyduktan günah yapmaa, gelecek kendinä. Ölä te onda ürektä. O, on kolverer, a umut ona gelecek geeri. A da o annayacek kendi kabaatlısını da savaşacek kendini uje başka türlü götürmää. Götürmää, diiştirmää. Da kendini. Adamın küçük, ikinci oolu istedi gözäl yaşamaa, ama sora ne olarsa olsun. Saklamayacez, ani büünkü günnerdä gençlerin çoyu işlemää istämeerlär, ama gözäl yaşamaa isteerlär. Ama annamêêrlar ya da istämeerlär annamaa, ani işlämeyip, çalışmayıp, uzak adam yok nasıl gitsin hem dä gidämeyecek. Biz ölä insan te, ölä, biz öläysek, ani biz ii yoldan gidämeeriz. Dooru yoldan. Biz her kerä savaşêrız kendi yolundan gitmää. Diil nicä Allah bizä kurmuş taa baştan öz yolundan gitmää. Biz gideriz o yoldan, angısını biz severiz. Neredä var günah, neredä var benim istediim, da o yolu ayırêrız taa sıkça. Ama o yolda var çok hırsız. O yolda var çok günah. Angısı bizi çalêr bizdän, angısı bizi yapêr fıkara. Da o zaman insan geler kendinä, ne bu yol beni getirdi, ne benim istediim, ne beni buraya getirdi, ben istediim. Da o zaman Allah demiş, te şindi o annayacek. Şindi dä ölä olêr. Çoyu te gider, gençkän, kuvet varkan, savaşêr kendini göstermää, savaşêr kendini çalın almaa. Ama geçtikän 40, 50 yıl, 60 yıl, adam annêêr, ani kuvet uje yok. Ölä uje te o bilgilär, angısı onda vardı, uje yok. Te o ţellär uje tamannamadı. İnsan görer, ani ne o istedi koymaa, ona tamannamadılar. O annamadı kendini yaşamada. Ama geçirärkän te o zorları, adam annêêr. Te o zaman ona Allah yakın olêr. Çoyu insannar te Allaha gelerlär, açan uje ona yaşta. Pek siirä insan, angısı kendisini büün söleyecek, ani bän taa küçüktän Allaha dooruydum. Pek ölä siirä insan. Ölä baktıktan saymaa parmaklan. Çoyu kim geldi Allaha, geldi te bölä te yollan. Ama burada var taa bir yol var. Büük çocuun yolu var. O da eni bizä gösterer büük işlär. Bakın, naşey bitip yılda. İlk oolu geläkän kırdan, işider, ani evdä var şennik, muzıka. Da çaarêr da deer, naşey olêr bizä evdä. Deer, senin te kardaşın geldi, boban onu karşıladı, onu pek büük sevdi, da yaptı bölä bir büük bir konuşka. Konuş. Da bu, ani sevinsin, ani onca sevinmää, küstü. Da bobası çıkêr, deer, naşey sän, oolum, girmeersin içerä? Sevin bizimnän bilä, senin te kardaşın kaybeldi, te geldi da biz sevineriz. Naşey dedi o, deer, bobam, te bän senin burada bütün yaşamannan senin yanındayım. Te bän sana izmet ederim avşam sabaa. Ama sän bana bir kerä vermedin bir ola, ani bän dostlarımnan şenleneyim. Te senin ikinci oolun gezdi çirkinniktä karıların, yazık ki, da o geldi, sän ona yapêrsın bölä büük konuş, ama bana sän yapmêêrsın. Da ilk baktıktan onu yakışêr annamaa. Ama baktıktan taa derindän, boba deer ona ölä, ne benim, o senin. То есть benim varlıım, senin varlıın. Ama lääzım da şindi sevinmää te bu kardaşa, angısı öldüydü, ama dirildi, kaybelärdi, no bulundu. Pil dä biter bunda. Yok cuvap buna. Herbir insan lääzım kendisi te bu pildaya sölesin kendi cuvabını. Nicä o düşüner, neylän bitti bu cuvap. Bu cuvap bitti, herbir nicä o düşüner. Da biz burada lääzım görelim taa bir iş. Ani çoyu insannar, angısı kliseyä giderlär, angısı tamannêêrlar, angısı Allaha işleerlär, ona olêr Allaha çırak. Diil ool, a çırak. Bak, burada nicä çocuk yazêr kendini. Bän sana çırak gibi işleerim. То есть diil severim seni boba gibi, ama bän sana çırak gibi işleerim. То есть o gösterer, ani o буквоед, o formalnost, o hepsini tamannardı, ama yoktu sevgi bobasına. O var taa bir kayıp yol. Ani gösterer, ani nicä insan klisedä bulunarkan, yakışır düşsün bu uura. Var üç yol. Var bir yol, angısı günah tarafı, var bir yol, angısı bulunarkan klise içindä, yakışır Allahtan uzak olmaa. Ama var taa bir yol, orta. Onu biz tamannamêêrız. O burada yol gösterilmeer. No o yolu biz lääzım analım. Ani bu iki yol, iki dik yol. Angısı kenarda bulunêrlar. Bir pek günahta, bir dä te angısı bulunarkan klisedä, ama Allahı ölä dä anamadı. Ölä çoyu klisedä insannar, angısı ki büün kliseyä gelerlär, ona olêr to ilk ool gibi. Ona Allaha izmet ederlär, no Allahı sevmeerlär. Zerä ona savaşêrlar tamannamaa, tamannamaa, işlemää Allaha. No to sevgi Allahta, onu esap almêêrlar. Biz göreriz bobayı burada. Boba burada taa başka türlü. O bunu da kableder, bunu da brakmêêr. Kimseyi ayırmêêr. Birini ayırmêêr. Ama insan te bizim klisedä gidärkän kendini sayêr o pak adam. Ama alemi kötüleer. Te to ool gibi. Herbir adam çeketsä kendisindän. Da, da, no, lääzım, burada gösteriler, nicä lääzım sevinmää te oollara, angısı kaybelärlär, geldilär kliseyä. Büün çok kliseyä gidersin, geler bir insancık, angısı bir kerä kliseyä gelmemiş. No geler kliseyä, çocuk ool gibi. Da bakêr, çoyu ona aykırı. Ey, bu da kliseyä gelmiş. Ey, bu da angısı kendi toplamardı, bu klisedä bulunêr. Şindi maana bulmaa. O te o gösterer te büük çocuu. Bulunarkan klisedä yok sevgi. Bizä klisedä pek etişmeer sevgi. Zerä bizä çırak, biz olduk çırak klisedä. Lääzım işlemää. No lääzım sevgi dä lääzım kaybetmää. İşlärkän insan klisedä yakışır kaybetsin sevgi, zerä буква закона onu enser. O yapêr, o orucu tutêr, o hepsini tamannêêr, no onda yok to sevgi. Angısı etişmeer, angısına pek lääzım. Ani bitki insan, angısı geler kliseyä, var nasıl olsun yılk. Da. Te onu biz unudêrız. Biz sınaşêrız, kada bobanın yanında sän sınaşêrsın, kendin bol duyêrsın. Ama te o sevgi lääzım her kerä te o ateşi lääzım içindä yakarsın, tutarsın o sevgi içindä. Ne soy derin maana. Bu pek derin, bu bizi üüreder, ani geräk büük oruca biz lääzım savaşalım tamannalmaa. Diil lääzım almaa te bu küçük ooldan pişmannıı, yani diil lääzım olmaa te o ilk ool gibi. Ani maana bulmaa öbürlerinä. Lääzım savaşmaa, sevinmää, kim geler, hem dä kendini uslu götürmää. Bakmaa alemä. Hem dä lafetmemää alemä, ama bakmaa ilk kendinä. Nicä bu Ayozlu Evangeliyada yazılı, ani adamın ikinci oolu düşünmedi kazanmaa, ama bobasının averiyasına, zenginniinä göz koydu, düşündüydü, nasıl alsın varlıın bir payını, taa bobası yaşarkana. İstedi gözäl yaşamaa, ama ne kadar uzak o gitti. Ölä dä olêr. Açan biz isteeriz Allahsız yaşamaa, biz sanêrız, ateşin olacek bolluk. Bizä yakışêr yapmaa, ne isteeriz. Потому что bizim fikirimizdä Allah o bir строгий судья, angısı bizä brakmêêr yapmaa, ne biz isteeriz. Da ondan gittikän biz kendimizä bol duyêrız. Yok, yok kontrol. Allah bizä geler nicä kontrol. No biz unudêrız, o Allah kontrol neçin? Zerä o bizi koruyêr te o prost yollardan. Da Allah koyêr, ani, ay yap. Bak, köstekleyin, kendinä yap kayıp, sora görecän, nereyi sän girdin. Sade o kadar annayacan. То есть Allah gösterer. Olmasın sora illüziya, sän yapmadın. Gör, denä. No sora gelecän kendinä. Yaşamakta da bölä olêr, ani o insan, angısı bilmeer, nicä kazanılêr, bilmeer, nicä hem dä ne kadar ter döküler, kazanıncan para, toplanıncan varlık, o bilmeer, nicä onu korumaa hem dä harcamaa. Nicä dä yazılı bu Ayozlu Evangeliyada, nasıl kendisini götürdü bu genç olan, ani bitki-bitkiyä kaldı hiçbir şeysiz, ama kazandı gök padişahlıını. Но o, naşı ona, nicä o geldi kendinä, o baktı kendisinä. Bak, çoyu günahlar, adamnar, insannar, kim günah yapêr çok, ona etiştiynän o kayıba, ona gelmeerlär kendinä. Ona alemi kötüleerlär. Te alem kabaatlı, diil bän, diil. То есть o geldi bu uura diil kendi isteendän. O geldi, ani alem kabaatlı. Var ölä dä. Te bu te adımcı lääzım yapmaa. Ne olsa olmasın günah, lääzım kendinä dooru sölemää. Naşey bän geldim, neredä bän bulunêrım. Demää lääzım, вот, lääzım kendinä dooru demää. Ani bän isteerim diişilmää. Вот, bundan sora çekeder Allahın işi. Sän, главное, Allaha er, ani sän isteersin diişilmää. O sana yardım edecek, o seni çıkaracek oradan. O sana te o gibi, o boba gibi seni sevecek, öpecek. Sade de, ani bän kayıptayım bulunêrım, da bän isteerim diişilmää. Birini kabaatlama. Sade kendin kaarä. Kendin kaarä. Da er Allaha umut, ani sän isteersin diişilmää. Ne olsa olmasa günahkär, ne olsa olmasa günahkär. Herbir günah Allah prost edecek. Sade istä diişilmää. Bizä pek bu gösterer bunu. Da hiç diil zor bunu yapmaa. Bizdä var hoduluk. Dikilik tä. Dikilik te o te bizä brakmêêr. Te onunnan lääzım te biraz savaşmaa. Te o şey, te o hoduluk, dikilik iisilsin. Bizä Allah bizi ölä sıkıştırêr usloviyalar. Ani уже köşää seni sokêr. Te o köşedä çekersin bulamaa. Te o zaman çekeder pişmannık, te o köşedä. Boba Georgiy, hem dä programanın sonunda isteyärdim yapalım bir çıkış bu Ayozlu Evangeliyadan, Lukadan. Söleseniz, ne en pek lääzım alsınnar esaba ortodoks hristiyannarı büünkü Evangeliyadan? Burada var çok önemli işlär. İsteerim sölemää, ani almaa lääzım ilk pay, ani te nicä te bu küçük ool pişman olmuş Allahın önündä. Diil lääzım demää, ani bän te pek günahkär, da beni Allah kabletmeyecek. Ölä var, çoyu düşüner, ani te bän pek günahkär, da beni Allah kabletmeyecek. Allah bekleer oolları. Bizi Allah bekleer. Sade gelin. Hem dä taa bir nasaat söleyecäm, ani kim dä kilsedä bulunêr, olmasın pek strogiy te oollara, angısı taa geler Allaha. Zerä bizdä var ölä bir praktika, ani görmää alemneri da mana bulmaa. Te o biz olêrız te o öbür ool. O taa pek prost yol. O olmaa hodul, ama kilsä içindä. O taa prost yol. Zerä orada уже Allah уже yardım edämeer. Orada уже sän уже kendin kapanêrsın. Так что isteerim sölemää, ani te büük oruçta savaşın te bunnarı annamaa, da tamamnamaa ii işleri, da onunnan gitmää büük oruçlan Allahın önünä Paskellä. Bu boba gösterer kendini başka uurdan. Bizdä, bizim fikirimizdä boba lääzım olsun strogiy, lääzım olsun başka türlü. No biz burada göreriz, ani bizim burada diişiler stereotipimiz, stereotip diişiler. Neçin ki boba gösterer kendini başka türlü, taa derin, taa uşak gibi. Bu bizä açılêr başka boba burada. Da burada taa çok sölener nicä boba, diil nicä oollar. Oollar her türlü olêr, ama boba, angısı kayıl kendi oolları için gitmää bitkiyä yakın. Te isteerim bunu göstermää, ani korkun Allahtan. Biz çoyumuz Allahtan korkêrız, no Allah o bir sevgi, angısı bekleer bizi, angısı isteer bizimnän bilä olmaa. Nasıl olmasak biz. Hem dä çünkü biz aftada bir sıra yazêrız Derin Ruhu programasını. Boba Georgiy, söleseniz, önümüzdä aftaya düşerlär mi nesoy yortular? Bizä düşer Сретение Господне, gagauzça ona sölener buluşmak. Buluşmak, neredä bizim Saabimiz taa küçük, 40 günnük, onu getirmişlär klisä, da orada onu anası hem dä İosif getirmişlär onu klisä, da orada buluşêr bir ayoz adamnan, angısı adıymış Simeon. Da o bizä bir büük, bir belgili bir yortu, neredä gösteriler, ani eski baalantı, nicä o beklärmiş kendi Mesiyasını. Da Simeon onu gösterer, nicä onu beklärmişlär eski baalantıda. Da o zaman çekeder tamamnamaa te o Allahın lafları, naşı Allah adamış eski baalantıda. Teklif ederiz hepinizi, kim isteer gelmää, almaa pay bu slujbada. Gelin, Allaha dua edecez, hem dä annadacez bu yortu, paalı yortu için. Bu yortu düşer küçük ayın 15-inä. Saa olun, boba Georgiy, ani bu kadar yılların içindä üüredersiniz, annadêrsınız bizä, nicä gelmää Allaha, nicä annamaa, ani biz geleriz bu topraa bir parça vakıdadan, ani gelecek o vakıt, açan lääzım olacek bizim güüdemiz braksın bu topraa, geçinsin başka, deyecez, yaşamaya, nicä kurtarmaa canımızı, nicä kurtarmaa kendimizi kötü belalardan, ani herzaman var nasıl gelmää Allaha, nesoy da yaşta bulunmasan, ani sadecä dooruluu var nicä bulmaa bizim Kurtarıcımızda. Da, saa olsun, ani çaardınız. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, bizim programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü körülmemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Georgiy. Büünkü Din Ruhu programasını isteerim başarmaa pek paalı laflarlan: küstürmeyin hem acılamayın ana-bobanızı, nesoy da durum olmasın yaşamakta. Neçinki kısmetli sade o adam sayılêr, angısı sesleer ana-bobasını. Sesleyin da kısmetli olacınız hem ana-boba tarafından, hem dä Allahın tarafından. İi dinnenmäk günneri sizä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.